Everybody, my name is Catherine Erni and I'm a Swiss German teacher. Today I'm going to teach you about money. How much money do you need to survive in Switzerland? That's the big question. Wie viel Geld braucht man zum Überleben in der Schweiz? Wie viel Geld braucht man zum Überleben in der Schweiz? To survive, zum Überleben. This is probably not for everybody the same, but it's a good question. Wie viel Geld braucht man zum Überleben in der Schweiz? Question is, ist es möglich, mit 2000 Franken pro Monat zu überleben? Is it possible to survive on 2000 francs a month? Ist es möglich, mit 2000 Franken pro Monat zu überleben? What do you think? Is it possible? One big thing is how much rent you pay. How much rent? Miete. Wie viel zahlst für deine Miete? Yes, this can be very expensive in Switzerland, so it's important to ask. Wie viel zahlst für deine Miete? For your rent. How much do you pay for your rent? Yes? Or another big expense is the health insurance. Krankenkasse. Krankenkasse. Wie viel zahlst für die Krankenkasse? That varies a lot, but it's sure expensive. And question, zahlen Sie Steuern? Do you pay taxes? When you are on low income, you surely pay less than when you are on a higher income. But I guess everyone pays taxes and feels it, and it's quite a big amount of what we earn. So it's important. Zahlen Sie Steuern? Oder wie viel Steuern zahlen Sie? When you earn more, you get higher in progression. You have to pay more percent. So, zahlen Sie Steuern? Yes? Again, let's repeat the questions. Please repeat after me. Wie viel Geld braucht man zum Überleben in der Schweiz? Wie viel Geld braucht man zum Überleben in der Schweiz? Ist es möglich, mit 2000 Franken pro Monat zu überleben? Ist es möglich, mit 2000 Franken pro Monat zu überleben? Wie viel zahlst du für deine Miete? Wie viel zahlst du für deine Miete? Wie viel zahlst du für die Krankenkasse? Wie viel zahlst du für die Krankenkasse? Zahlen Sie Steuern? That's probably a question the banks will ask you now. Zahlen Sie Steuern? Oder wo zahlen Sie Steuern? Yeah? So this is all for today. When you're interested, go on SwissGermanOnline.com and you will find more lessons completely free, so feel free to go there and learn something what is interesting for you. I hope you enjoyed the lesson today and see you another time. Wie viel Geld braucht man zum Überleben in der Schweiz? Wie viel Geld braucht man zum Überleben in der Schweiz? Ist es möglich, mit 2000 Franken pro Monat zu überleben? Ist es möglich, mit 2000 Franken pro Monat zu überleben? Wie viel zahlst du für deine Miete? Wie viel zahlst du für deine Miete? Wie viel zahlst du für die Krankenkasse? Wie viel zahlst du für die Krankenkasse? Zahlen Sie Steuern? Zahlen Sie Steuern?